Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ o, Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ o. Wa bẹdẹ nẹ, a sobọ ye egbe, ne uwa miẹn erhunmwu ni mu rhuẹ na. Ayọ ni kha wẹ, a yan miẹn otọ ẹre. Na kene, I na ka sila agbada silẹ usokoto. Imẹ rhie gba, a yan miẹn otọ ẹre, wa bo khian o. Eni wa ni rre owa, iran si ihin iran nẹ evba, wa mu okun, wa tie iran ni kẹrre, ẹ i vbe hia tama ọmwa. Oko. Eke ne do ke emwi sẹ vbe agbọn na, ẹ ra khian miẹn, mu okun ne u tie, tie ediọnmwa rre, tie iye rre, tie ọtẹn rre, tie baba rre, tie ọse ruẹ rre. Eke ne ima nẹ do ke emwi sẹ, ẹ ra khian miẹn, a miẹn ikpokpan ẹre na, a miẹn ogue, a miẹn iya, a miẹn uye. Eke do ke emwi sẹ na khian nọ. Avbe ọmwa ne ima gba iran rre o. Ẹtiosa TV ọmwa, Constance Abusama ọmwa, Richard Osunde ọmwa, Iyawewe TV ọmwa, Ezobas TV ọmwa, Ezobas ma ghi rre dẹ ọbokhian o, ẹ nọ, ẹ nọ. Wa hia bokhian o, Ẹdo, igbota ọghe Ẹdo. Wa gia gẹgẹ ne erhunmwu na suẹn, wa gia gẹgẹ ne erhunmwu na suẹn. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Oghodua ne ogie, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ, ma rre o, ma rre do, ma do ru ẹmwẹ vbene a ke emwi hẹ vbe ẹvbo mwa. Ọmwa ma ne ọ ma rẹn vbene a ke emwi hẹ vbe ẹvbo, ẹvbo ya ya rẹn ọghe ebo hẹ. Lahọ wo rhie iye ẹgbọ ne ima, rhie ẹwaẹn ne ima, rhie emwi ne ima, ne ọ gba nẹ do, emwi hia gba nẹ do, vbe ebe Jesu ne Kristi ne Ovbi Osanobua. Isẹ, wa wẹ isẹ o, isẹ. Ne uwa miẹn erhunmwu na, ẹbobo ya gualọ, ne na wẹ, Ẹdo, Ẹdo ọkpa ye egbe ọre ga, ma miẹn, ghe vbene iran rhie ẹgba hẹ vbe dẹdia. Ọmọsua, oya ma, ẹvbo ne iran tie Mexico, a ke ya gualọ mu rre. A ke ya gualọ mu rre. Ghe, ye gogogo. Oko mwẹ. Ẹhẹn, ya do wẹ wa vbe dẹghe emwa o, ya bọn ẹre, wa miẹn eke na dẹghe emwa o. Ẹhẹn, de Mose, wa i wẹ Mose, de vbe Mose, wa khama mwẹ o. Ẹhẹn. Is Ibota Ẹghẹdo, Ibota, Edo Mulek Folklore Gathering. Come and learn with Edo. We are doing counting in Edo and in Roman figure. Ikemwi ọghe Ẹdo kevbe ebo. Ikemwi ọghe Ẹdo kevbe ebo. Emwa sua vbe nọ wẹ, vbe a vbe gu tọ ọghe ebo ba ẹre, ẹo, a wa tọ ọghe ebo ba ẹre, rhunmwuda ma rẹn te ye ikemwi ọghe Ẹdo, ma rẹn te gbọn vbe Ẹdo, ya ladian vbe eke ne ima na ye ẹvbo iwẹ vbe sukuru. Ẹhẹn, ebo do ya gbọn ladian. Ẹhẹn, a si ọdọ na rhie ebo ba ẹre. Ẹhẹn, ikemwi ọghe Ẹdo kevbe ebo, ẹre nọ o. Ehe, ehe, wa ghẹ o. Vbene wa ya dẹlẹ kua, wa rhie keke o, ẹgiẹgiẹ. Ẹse ozigbo, ọbokhian o. Ẹhẹn, wẹ ye ebo gbẹn ikemwi na ladian. Wẹ ye ebo gbẹn ikemwi na ladian. Ikemwi a gha ta vbe Ẹdo. A na wẹ, sọkpa ighede, sọkpa igbeghian, a tie nene emwi vbe Ẹdo. Wẹ ye ebo gbọn ladian. Ẹhẹn. A na wẹ eke sọgban, wẹ ye ebo gbọn ladian. A na vbe na, ọmwa ne ọ vbe na ke vbe Ẹdo. Uwa dẹghe ẹre. Ẹhẹn. Wẹ ye ebo gbẹn ikemwi na ladian. Ẹhẹn. A ye Ẹdo gbọn, a ye Ẹdo ta, wẹ ye ebo gbọn ladian. A sọba egbe. A dia ghe emwa ne ọ gua kevbe Ẹdo hia wa tie iran rre o. Ena kevbe hẹ vbe Ẹdo o. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ, ekesu gie kẹkan nọ, 15. Ẹhẹn. Ghẹ o, wa, iran rre o. Iran rre o. Ẹse ozigbo Constance, Constance, wa be, wa giẹgiẹ o. Ọna vbo? Iye nẹ, iye nẹ, wa gbẹn iye nẹ hẹ vbe Ẹdo. Ghẹ kọkọ, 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 a ladian odọ, ugbẹn fua vba. Iye nẹ, ugbẹn number 1. U ma gbẹn number 1, 2, 3. Ma miẹn wẹ obọ, ma rẹn ne uwẹ gbẹn. Ma wẹ do gbẹn 44. 44. Number 1, 2, 3, la o. Avbe etẹn wa do wa họn. Number 1, uwẹ so so. Number 2, uwẹ so so. Number 3, uwẹ so so. Number 4, uwẹ so so. Dẹghẹ ya. Ẹhẹn, number ẹre vberriọ. Iye nẹ, ne ukpogieva. Ekigbe si yi sẹn. Eh? Ekigbe si yi sẹn. Hey, hey. Baba, baba gbọn ni ẹvbo do. Ẹhẹn, ghẹ o, ne ukpogieva, number 3, iyi sẹn. He? Number 3, isi iyi sẹn. Ẹhẹn, vbe iyi sẹn vbe ebo. Ẹhẹn. Number 4, iye ehan. Eni wan ni rre owa, wa te bu sọ na ban. Wa la rre o. Number 4, iye ehan. Wa gbọn ni ẹvbo do, vbe ebo. Ẹhẹn. Number ẹre o, I khama ba number ẹre. Ẹse, a number ẹre 1, 2, 3, 4. Ne u ma rẹn number 2, u sẹ a, wa rrie number 3. Ne u ma rẹn number 3, u sẹ a, wa rrie number 4. Ohan, a wa number ẹre, a ma number ẹre, mẹ rẹn ne uwẹ kha. Ẹhẹn, rhunmwuda iran khe gbegbe o. Ẹhẹn. Number 4, iye ehan. He? In figure, Roman figure, wẹ gbọn, iye ehan. Ẹhẹn, de 2 0, ọ iye ehan, u gbọn. Ẹhẹn. Number 5, iyi ihinrọn. Iyi ihinrọn, wẹ iyi ihinrọn, vbe ye ebo gbọn. Ẹse ozigbo, u number ẹre, u ma number ẹre, ma rẹn eke ne u la rre o. Rhunmwuda avbe Roman figure na iran khe gbegbe o. He? He? Number 1, iye nẹ. Number 2, ekigbe si yi sẹn. He? Number 3, iyi sẹn. He? Number 4, iye ehan. He? Number 5, iyi ihinrọn. Ọ khian ogori owo, ọ khian gori eva, ọ khian eni wan ni rre owa, wa rhie iyobọ rre o. E o, vbene a gbẹn, e ma kevbe ihẹ vbe Ẹdo o. Vbene a kevbe ihẹ vbe Ẹdo o. Gori eha, ya ma, ọ khian o. Gori enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, ọ khian o. Gori isẹn, ẹ o, oko, oko, ọ khian o. Gori isẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Gori ehan, gori, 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 gọ. Oho, oho, ọ khara khua. Ah! Oya ma, oya ma, he, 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 ta omu o. Ta omu agiagia. Ẹdo, eni wan, ẹhẹn, wa ọ ghi rre ma, wa wẹ so, wa tọ, wa tọ ne uwa na rre. Eni wan, wa tọ. Ẹhẹn. Iye nẹ, ọnii 80, ọ iye nẹ. 40, 80 ọ iye nẹ. Ma miẹn. Ẹhẹn. Number 2, ekigbe si yi sẹn. He, ọnii 90. 90. Ekigbe si yi sẹn, 10 to 100. Ehe, number 3, iyi sẹn, ọnii 100. Yeah, ni a ni be wa ọnii, iyi sẹn, ọnii 100. Okay, number 4. Number 4, iye ehan, 120. Dẹghẹ, 120 ọ iye ehan. Iye ehan. Hey, 120. Hey, iye ehan, 120. Number 5, iyi ihinrọn, ọnii 140. Iyi ihinrọn, iyi ihinrọn. 140. Ugiugie vbe ihinrọn, okay, 140. Iyi ihinrọn, a i gbe ẹre. Gie ivbi Ẹdo ne ọ gbe ẹre. Oko, gie ivbi Ẹdo ne ọ gbe ẹre. Ọ ya ma, a sobọ ye egbe, a yobọ ye egbe o. Ihe a ghi gbe o. Ẹse ozigbo, ogbẹn ọkpa evba ne 80, ọ ma number ẹre. So, gi ma na number do kha. Okay, Etiosa, number 1, 80 ọgbẹe. Ha? Number 2, 90 ọgbẹe. Ha? Oko Etiosa, ọre. Number 3, 100 ọgbẹe. Ẹhẹn. Number 4, 120 ọgbẹe. Ha? Number 5, number 5, 140 ọgbẹe. Etiosa TV ọgbẹe ya khua. Oyaba, okpia, o. Eri wẹ gbe. Ẹzọbas, number 1, 80 ọgbẹe. Number 2, 90 ọgbẹe. Number 3, 100 ọgbẹe. Number 4, Ẹzọbas, yebo, yebo, yebo. Number 4, 120 ọgbẹe. Number 5, 140 ọgbẹe. Iran rre o, ivbi Ẹdo rre o, ivbi Ẹdo rre, ivbi Ẹdo rre, wa mobọ, wa kpobọ ne ivbi Ẹdo, iran rre o. Ẹhẹn, oko mwẹ, oko mwẹ, oko mwẹ, oko mwẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn, Constance Agbesọmwa, ọ wẹ erhunmwu na mose, wa ma tẹn mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wa na vbe tian mẹ. A i rre evbare. Iyawewe, Iyawewe TV. Number 1, 80, ogbe. Number 3, 100, ogbe. Number, oh, Iyawewe. Number 4, 120, ogbe. Ogbe nẹ vbọ. Jado Sunday, ẹhẹn, baba ima rre o. Number 1, 80, ogbe. Number 2, 90, ogbe. Number 3, 100, ogbe. Number 4, 120, ogbe. Number 5, 140, ogbe. Eh, number 6, oh. Mama gbe number 6, yeah, oh, ya mọ gba ma, oh, 170. Then, okay, then 90, 170. Eh? Ẹhẹn. Ki gbe si ye, anything. Ki gbe si ye. Okay. Ogbe o, ọ rhie ọkpa do yọ. Adọghe dẹ bi. Number 1, 80, ogbe. Number 2, 90, ogbe. Number 3, 100, ogbe. Number 4, 120, ogbe. Number 5, 140, ogbe. Wa gbele ya. Iye, Adọghe dẹ bi. Okhuo wa vbe zẹ ye ikpia bọ. Iniobọ nuẹn okhuo, okhuo. Constance Abusọmwa, number 1, 80, ogbe. Number 2, 90, ogbe. Number 3, 100, ogbe. Ogbe ha vbọ. Abusọmwa, ọpẹ wẹ si, uwa gbele kọ. Ẹse ozigbo. Ọ wẹ ma dẹghe the last one. Oh, I didn't see the last one. Last one, Iyihiọn, Iyihiọn. Oh no, the last one. Iyihiọn, sorry. Mọ yo mu ẹre ọsiẹ, ọsiẹ. Okay, ẹse ozigbo. Ọkpa ne ugbẹn gbẹn 80. Wa ghe number 1 ni gha khin. Khama wa number ẹre o, na make na ẹmwata ne ọ rrọọ. Ẹ ma number ẹre, ọ do wa beghe, ọ do wa beghe. Ivbi Ẹdo iran wa rẹn o, wa kpobọ ne iran hia, wa kpobọ ne iran hia again. A i ye fi emu gbo hẹn, a sobọ ye wẹ ọ de nian, ya, eban hia rẹn, ovbi Ẹdo nọ rẹn vbe na kevbe hẹ, a sobọ egbe a khian o. A rre evbare, a rre evbare. Eni wa rẹn rre owa, he, a i suẹn ẹre na, ka ẹre o. Number 1, iye rẹn, u vbe number o, number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ene ma gift, ọ bu khian, ko yọ, re, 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 re. Number 1, iye rẹn, ẹhẹn, wa, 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 wa. Okay. Ikiọkhọe, number 2, Ikiọkhọe. Ha! A sobọ ye egbe. Oko mwẹ. Ikiọkhọe. Ehe. Number 3, Uri. Ẹhẹn. Number 3, Uri. He? Agbọn ni ẹbe ebo. Uri, wọ Uri. Ehe. Number 4, Arriaisẹn. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Number 4, Arriaisẹn. He? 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 Number 4, Arriaisẹn. Number 5, Arriaisẹn Igbe. Ehe. Number 5, Arriaisẹn Igbe. Hey, Arriaisẹn, Arriaisẹn vbe Igbe. Oya ma. Oko, wa do ghe vbe do kevbe hẹ. Ẹvbo vbe iran ẹmwẹ na, wa. Ẹvbo vbe iran do a ki igho vbe Ikpoba Hill, iran do a ki igho vbe New Benin Market. Vberriọ, iran gua gbọn na, ọ na rre ẹvbo iran, ọ do wa dẹghẹ. Asẹgbe vbọ, number 1, iye rẹn, ma gbọn ni ye vbe do, vbe ebo, ọ iye rẹn. Number 4, number 2, Ikiọkhọe. Ah, ya, ya, ya. Ọ Ikiọkhọe. Number 3, Uri. Hey, wo Uri, oko mwẹ. Uri. Ọ wẹ Uri ọgban, oko mwẹ. Uri. Number 4, Arriaisẹn. Wa Arriaisẹn, oko mwẹ. Oko mwẹ. Ọ khian o, ọ khian o. Number 5, Arriaisẹn Igbe. Hey, Arriaisẹn Igbe. Arriaisẹn, Arriaisẹn, Arriaisẹn vbe Igbe. Hey, ẹdẹ wa ẹmwẹ na, ẹ ye ya, ẹ tama. Oko. Oko, eni wan, iro wa, wa rhie iyobọ rre. Wa rhie iyobọ rre. Wa rhie iyobọ rre. Ọna Ẹdo na kha. Ọna do, ọ khian o, goi owo, ọ khian goi eva, he, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, goi eha, ọ khian o, he, he. Iye ẹnrẹn. Number 2, ikhiọkhọe. Number 3, uri. Number 4, arriaẹsẹn. Number 5, arriaẹsẹn igbe. Ehe. Iye ẹnrẹn. Ikhiọkhọe. Uri. Arriaẹsẹn. Ọ arriaẹsẹn. Arriaẹsẹn igbe. Ọ arriaẹsẹn igbe. Number 1, who number o? Please number it so that you can see what you are saying. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eh? Goi ọ khian owo. Goi eva. Goi eha. Goi enẹ. Ẹhẹ. Goi isẹn. Ẹhẹ. Goi ehan. Ehe. Goi ihiọn. Goi, goi, ho, goi, goi, he, goi, goi, he, goi, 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 goi gone. Eni wa ni do wa, emwa sokpa de wa, wa kpa. Wa kpa. He! A i mu ladian, mu ladian. Oyama, oyama. Ehe. Ima vbe ya ghe ebe eso, ebe Ẹdo eso, iye ke do gbọn ẹmwẹ, ma wa rẹn ya. Ẹhẹn. Iye ẹnrẹn 160. Kho mwẹ, dẹghẹ, iye ẹnrẹn, iye ẹnrẹn 160. Ẹhẹn. Ikhiọkhọe 180. Ikhiọkhọe. Ikhiọkhọe 180. Ọ wẹ ikhiọkhọe. Oko. Uri 200. Oh, nene emwi ọ wu yi. Oh, uri sọgban. Heu, heu, heu. Uri 200. Oko mwẹ. Arriaẹsẹn, arriaẹsẹn 1000. Oko mwẹ. Arriaẹsẹn 1000. Oko, Ẹdo wa vbe hẹn na gbe emwa ya. A wa kevbe sẹ 1000. Oko mwẹ, arriaẹsẹn 1000. Oko, arriaẹsẹn igbe 10,000. Arriaẹsẹn igbe 10,000. $10,000. Oyama. 10,000 pounds. Oyama. 10,000 naira. Okay, well. Do wa, ọdiọn wẹ Nigeria, we are 10,000 naira, that, no, I mean, ẹhẹn, wa do ghe o, wa so wa gua ta wẹ, President Tinubu, ọ wẹ iran rhie arriaẹsẹn igbe, naira arriaẹsẹn igbe nọ mwa. Ẹhẹn, ọ gua ta, arriaẹsẹn igbe 10,000. He! Oyama o, a i gbe. Iran vbo, iran vbo, iran vbo, iran vbo, iran vbo. Ẹhẹn, Etiosa TV. Number 1, 160 ọgbẹ. Number 2. Ọ ma gbe number 2. Okay, number 3, 200. Ọgbẹ. Ha! Uri ọgbẹ. Ọgbẹ, Etiosa TV. Number 2, 3, 2, number 3, 200. Ọgbẹ. Number 4, 250. Oh, ọ dị ma gba vbọ. Number 4, arriaẹsẹn, ọ ma gba. Oh, number 5, 1000. Number 5, oh, 10,000. Arriaẹsẹn igbe. Arriaẹsẹn 1000. Igbe, ọni 10,000. Oyama, oya vbe Etiosa, ọgbọnọka, ọgbọnọkpogiha, oya vbe Eniobọnọ. Iyawewe TV. Number 1, 160, ọgbẹ. Iyawewe. Number 3, 200, ọgbẹ. Iyawewe. Number 4, 1000, ọgbẹ. Ah! Number 4, ọgbẹ, no 1000. Iyawewe, number 4, 1000, ọgbẹ. Ẹse Ozigbo, number 1, 160, ọgbẹ. Number 2, Ẹse Ozigbo. Number 2, 1000. Ọ ma de fiọ. Number 2, ọ ma de fiọ. Ma na number eban. Number 3, 1000. Ọ ma vbe de fiọ. Number 3, 1000. Number 3, ọni uri 200. Okay. Okay. Constance Abusama. Number 1, 160, ọgbẹ. Number 2, 200. Oh, number 2. Oh, 200, constant. Okay, number 3, 250, oh, ẹ rriọ. Number 4, 100. What's number 4? Adiasan. Oh, 1000 ni khin. 1000 nọ, ovbi iye mwẹ. 1000 nọ. Adoghe Debbie. Number 1, 160, ọgbẹ. Number 2, 180, ọgbẹ. Ẹhẹn, okhuo na rre. Number 3, 200, ọgbẹ, oko mwẹ. Number 4, 1000, ọgbẹ, oko. Number 5, 10,000. Hey, hey! Okhuo gbe o. Okhuo gbe ọgbele hia o. Hi, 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 oko mwẹ. Ibiobọ nuẹn o, okhuo na. Richard Osunde. Iran ghẹ erha ima do, Osunde do, ọ do tọ ikpia yọ. Number 1, 181, number, Osunde. Number 1, 160, 180, 160 nọ. Yeah. Number 2, 200. Ah, ah. Oh, no. Number 2, 200, no. Number 3, 500. Oh, Lord, no, no. I'm on the field. Number 4, 1000. Ọgbẹ, ọgbẹ, number 4, 1000. Number 5, 10,000. Ọgbẹ, ọgbẹ eva ne kike ni. 1000 and 10,000. Arriasan, yes, vbe igbe, ọgbẹ. A i rre evbare. Iran ni ka hia ghi vbo, iran ghi vbo, iran hia ghi vbo. Ẹhẹn, ne wa khian, wa hia, wa kpobọ ne iran o. Ọ i wegbe yọ, wegbe yọ. I mean, ọ rhie owẹ rrọọ. Eban sẹ na da. A ye gbe rrie na da o. A ye gbe rrie na da o. A dia ghe emwi ne do tie 1 million naira. A dia ghe emwi ne do tie 1 billion naira. Oya ma. Oya ma. Ho! Oya ma. Number 1, ẹbo. Hey, hey. Ẹbo. Number 1, de do tie ẹbo. Number 2, uye. He, de do tie uye. Ah, wa hia rẹn, a vbe ta so dẹ na. Uye, igho nọ. Uye, ẹzẹ ka, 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 wẹ, ẹbo, ẹzẹ ka, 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 wẹ, uye, oya ma. Okeke ugbo odo nọ. Ya. Uye. Number 3. Number 3, o. Ọkpa erha vbe iye eva. Ọlọghọ gbe na gbẹn ladian. Ke iran do dẹghe, iran do dẹghe, vbe na gbẹn ẹre. Iran do dẹghe, vbe na gbẹn ẹre, a mu ẹre. Ọkpa erha vbe ekigbe si iye eva. Ẹhẹn, number 3. Ọkpa erha vbe ekigbe si iye eva. Oko. Ghẹ, ọkpa erha vbe ekigbe si iye eva. Ẹn? Ne uwẹ rẹn emwi na ta iye eva. Ẹhẹn, ekigbe si iye eva. Ẹhẹn, ọkpa erha, oko. Ẹlọghọ. Wẹ emwi na ta iye eva. Ẹhẹn, ekigbe si iye eva, vbe ọnii. Ẹhẹn, ọkpa erha vbe ọnii a kha na. Okay, number 4. Number 4. Ọkpa erha vbe ekigbe si iye eha. Hey. Ọkpa erha vbe ekigbe si iye eha. Number 4. Ọkpa erha vbe ekigbe si iye eha. Number 5. Ọkpa erha vbe ekigbe si iye isẹn. Hey. Ne uwẹ rẹn iye isẹn, ekigbe si iye isẹn, ọkpa erha vbe ekigbe si iye isẹn. Ho, ho. Oko mwẹ, ma miẹn ọgbo wẹ. Ehe, ọgbo wẹ. Ọgbo wẹ, ọ rhie owẹ rrọọ o. Number 1, ẹbo. Ẹbo. Igho nọ o. Do tie ẹbo, ẹbo igho, oko mwẹ ẹbo, ọ ghi igho. I ma gha mwẹ ẹbo igho o, isẹ. I ma gha mwẹ ẹbo igho o, isẹ. Ne ukpogieva, uye, number 2, uye. Igho nọ, uye, ọ ghi igho, uye. Emwa so ma na tie uye. Uye, ọrriọ, ekene Osanobua tọn nẹ vbe uwu oha. Ọ tọn nọ. Ọ i tọn nọ, a si emwi yọ, ẹ rre evun, a si yan yọ evun. Emwi hia na viọ yọ evun, ọ wa miẹn uye, ọre uwu oha. Uye ọ ghi igho, ẹbo igho, ẹbo ọ ghi igho, uye ọ ghi igho. Ẹhẹn. A i ke odọ rre na do lẹ, ọkpa ẹrọ, ọkpa ẹrọ, ọkpa ẹrọ, ọkpa ẹrọ eha ẹkan nọ. Ọkpa ẹrọ vbe ke igbe esi ye eva. Ọkpa ẹrọ vbe ke igbe esi ye eva. Ọkpa ẹrọ vbe, number 4. Ọkpa ẹrọ vbe ke igbe esi ye eha. Ehe. Ọkpa ẹrọ, ọkpa ẹrọ, ọkpa ẹrọ. Ọnii ọlọghọ na ka. Ọkpa ẹrọ. Ẹhẹn, ẹ ke igho ọkpa, ọ ma gba ọkọ ọkpa. Number 5. Ọkpa ẹrọ vbe iyisẹn. Iyisẹn. Ẹhẹn, ọkpa ẹrọ. Agbọn ẹban iyisẹn. Ọkpa ẹrọ, a kha na. He! Ọkpa ẹrọ vbe iyisẹn. Ẹdo! Ye! Wa lẹ o. Ọ khian ogoi owo, ọ khian ogoi eva, ọ khian ogoi eha, ehe, ọ khian ogoi enẹ, ẹhẹn, ọ khian ogoi isẹn, goi isẹn, oko. Ọ khian ogoi isẹn, goi ehan, ọ gha khara kua, ọ gha khara kua, ọkpa ẹrọ, ọkpa ẹrọ, ọkpa ẹrọ na kha na, ọ wegbe ko. Uye, ẹbo, goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi goi, goi goi, goi, he, goi, goi, gọ. He, he. Ọkpa ẹrọ, ẹbo, ẹbo igho, uye ọ ghi igho, ọ gha si ma gbe o, isẹ, wa gbe isẹ yọ, ọ gha si ma gbe o, isẹ, ima gha rẹn ọnrẹn o, isẹ, ima nẹ do gha fe, ye obọ mu iso, isẹ. A mu ladian o. Number 1, ẹbo. Gọe. Ẹbo. Ọnii ebo tie 1 million. Hey! Ẹbo igho. Ọnii ebo tie 1 million. Number 1, u nọmba ẹre o, u ma nọmba ẹre, ba rhie ẹre nuẹn. Number 1, ẹbo, ọre 1 million. Oya ba, number 2, uye! Uye! Ọnii ọre 1,000 million, ọnii ọre 1 billion. Ọnii ọre 1 billion. Emwa sua aro ya wẹ, Ẹdo i sẹtin ke emwi sẹ odọ ghẹ nian. Uye ọ ghi ọre 1 billion. Ai! Eso avbe nọ wẹ, okay, 1 trillion igho, 1 trillion igho. 1 trillion igho, iya nọ lẹga do. Iya, ọ ya 1 trillion, iya, oko mwẹ. Uye, ọnii 1 billion. Okay, number 3. Ọkpa ẹrọ vbe ke igbe esi ye eva. Ọnii 29, 29 kẹkan wa nọ. 29, ọkpa ẹrọ vbe ke igbe esi ye eva. Iye eva, ọnii 40. Ke igbe esi ye eva, ọnii 30. Ma miẹn. Ẹhẹn. Ọkpa ẹrọ vbe 30, ọnii 29. Wa miẹn, wa miẹn. Ọ ye khuẹrhẹ, wa fi gualọ, ya gualọ, wa gualọ sẹ kalabasi. Number 4. Ọkpa ẹrọ vbe ke igbe esi ye eha. Ẹhẹn. Iye eha, ọnii 60. Ke igbe esi ye eha, ọnii 50. Ọkpa ẹrọ vbe ke igbe esi ye eha, ọnii 49. 49. Odẹghẹ. Ọna, ne okiekie na rhirhi egbe vbọ. Ọkpa ẹrọ vbe iye isẹn, wẹ iye isẹn, 100. Ọkpa ẹrọ vbe iye isẹn, 99. 99, 99 o. Yeah. Avbe teacher ni rre school, iran rhie 100 na, iran rhie 100, ọ wẹ iran rhie ọkpa vbọ, ọ wẹ ọdiọn ghi irẹn, ọ wẹ 99%. Ọ wẹ ọdiọn ghi irẹn, u dẹghẹ ẹre. A i gbe ẹre, ọ gia ghi biẹ Ẹdo ne ọ gbẹlẹ kua. Erha mwẹ, ẹse ozigbo. Ẹse ozigbo, ọ wẹ a sack of money. U ma te emwi na yọ ni kha, u ma gban vbe Roman figure. Say sack of money. Etiosa TV, number one. Number one. Ẹbo, ọ na 1 million. Etiosa TV, 1 million. Ọgbẹe, ah! Number two, ọ ma gbọn. Number three, 69. Number three. Oh, ọ ma de fiọ, 69, 29 nọ. Okay, number four, 119. Number four, 119. Oh, a wa wẹ arriavbe nọ, wa ru toto 119. Okay, number five. Number five, 99. Ọgbẹe, ọgbẹe, ọgbẹe avọ. Etiosa TV, ọgbẹe avọ. Ni obọ nuẹn, ni obọ nuẹn. Ẹse ozigbo. Number three. Number three, 29. Oh, 29, oh, 29. Number three, 29, oh, you know, 39, 39. Number four, 139. Oh, 139, 49, oh. Okay. Number five, 99. Ọgbẹe. Ọgbẹe, number five is 99. Etiosa TV. Oh, Etiosa ma ya. Okay, okay. Okay, no, ẹse ozigbo. Okay, a sack of money. Okay, ọ te gbe ọmọ gua gbọn 1 million. Or a sack of money. Number five, 99. About 99, ma, ọ miẹn one and a half. Yeah, well, Osunde. Number three. Number three. 29 or 49. Okay. Number four, 59. Number four is 49. Okay. 49. Ọkpa rọ vbe kigbe, kigbe se ye eha. Okay. Then number five, 99. Ọgbẹe. Ọgbẹe. Okay. Ezobas. Number three, 39. Oh, 29, no. Ezobas. Number four, 49. Number four, 49. Ọgbẹe. Ọgbẹe. Number five, 99. Ọgbẹe. Ọgbẹe eva ni. Ọgbẹe eva ni. Iyawewe TV. Number three. Number four, mu mi rhọkpa yọ. Number four, 59. Number four, 59. Oh, 49, no. 49, no. Iyawewe. Number four, number five, 99. Ọgbẹe. Ọgbẹe so wa, number five, 99. Number five ni. Adoghe Debbie. Number one is, oh, number one is 1 million. 1 million, wẹ na wẹ, oh, ọ ye zero ọkpa bun gbe. Ọ ye zero ọkpa bun gbe. Wa ghi typographical error nọ. Ẹbo is 1 million. Number two, 100,000. Oh, my number two. 1 billion. Uye, 1 billion. Number three, 794 L. Number five, 99. Bẹ́ẹ̀. Number five is 99. Okay, number four, 59. Number four, 59. Oh, 49. Oh. Number four is 49. Okay, number five is 99. Yes. So, yeah, 30 is ọgban. You are right. 30 is ọgban. Mama gbọn gbọn eva na na. 30 is ọgban. Okay, Osunde, you are right. 30 is ọgban, but ọgban ẹ dẹ rre evba na na. Eke sọgban 25. Eke sọgban 25. Ọna wegbe o, ẹvbo ne bun gbe sobọ, vbe tian wa ne uwa vbe gbe sobọ, uyi wa miẹn. Ọ jọ ghẹ do wi, ọ wa vbe wi o. Sẹ ọkpobọ nian. Ọkpobọ degbe nian. Yo, ọ ya wẹ sẹ o. Ọ ya wẹ sẹ, ẹbu ọghe igho. Uyi ọghe igho, ẹ wa gha mwẹ. Isẹ. Ẹbọ ọghe igho, uyi, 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 ẹ wa gha mwẹ. Isẹ. Uyi ọghe igho, uyi ọghe igho, uyi, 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 ẹ wa gha mwẹ. Ya si ikiọkhọ. Uwa gha miẹn o, isẹ. Uwa gha ye erhu miẹn igho o, isẹ. Igho akpọ bu uwa o, uwa sakua, isẹ. Uwa miẹn trillion, trillion naira, ọnii iya ọghe igho. Isẹ. Ah, do ghe dẹ miẹn, ẹ, guan gbisẹ yọ vbe ra vbe. Koyọ, koyọ, wa ya wẹ so, ẹdẹ ni rre owa, eni wan rre owa, wa wẹ sẹ. Wa na rre. Do wa dẹghe nian, ẹha vbe avbe president ya, Tinubu a ki igho ye uwa, but wa rẹn vbene a ka ẹre. A rẹn vbene a ka ẹre. A gi a mu uwa wo, ọghe do a ma, ọghe do a vuọn yọ. Isẹ, akpọnmwẹ Osanobua o. Ẹfe ọghomwa, igho ọghomwa, eni Jesu Kristi, isẹ. Eo, nọ ya wẹ isẹ, ẹhẹn. Ọba ẹwa ne ọ rre ẹvbo, ne ọ rhie ọba vbe Ẹdo, ọ gha i tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete, ẹre gha ma, wa i gha ma, ọ ye ọkpẹ mwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ kpẹre, isẹ, Ẹdo gha tọ ya kpẹre o, isẹ, o, igho ne ọ rre Ẹdo, ẹre i mu ima, mu ima ẹre o, isẹ, ighẹ Ẹdo ọ gha ma yọ, ma yọ o, isẹ, isẹ, ke owu oke igboba, oyegbẹn ni ko do gha dee, ọ do sakua ẹzẹ igboba, ọ do sakua su Ẹdo, igho akpọ vbe Ẹdo o, isẹ, ẹre na rẹ a viọ, ọna si ima nẹ do obọ, ẹhẹn, ẹki ma do ugbo ma gbe, ehia khian fe ne ima, isẹ, ọba gha tọ kpẹre, isẹ, a vbe miẹn egbe o, iran kua rrie esọsi na gbe Osanobua. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday wa de ibude rrọọ, ibude ne a khian vbe agbọn. Osanobua fiangbe ima hia fẹ. A miẹn erhu na ọghe Mexico na, wa vbe mu ye foto. Ẹhẹn, emwi ọta na, wa mu ye foto. Wa vbe rhie ikpian obọ yọ, ikpian obọ, wa wẹ emwi na, wa ye ma, ghẹ emwi Ẹdo na ru na. Ẹhẹn, na ru ẹre na, wa vbe gha e gba uhunmwu ota gbọn ya. Gha e ye gi wẹ ke tẹn kọ se, ke orhuan, gha e gi iran share, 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 and give a thumb for the whole program. Wẹ ọ ye ma nẹ do. Emwi ne ọ ma te ọ ye ma. Ọ ya miẹn egbe o. Ọ vbe iran dẹ wa bẹba, ọ dẹ wa vbe iye do, wa vbe etẹn do. Bye bye.